IFM News. Lokal. Dito'y Ilocos Norte, ti may sangar araken dagiti tattao, ket ti makmakan, ken napinta sa buya ti aglawlaw. Iti pa nagturong tayo, iti umabagata na paset ti Ilocos Norte, ket adun, dagiti naramanan tayo potahe, ken nakita na pinta sa buya, ngem iti Curimaw Ilocos Norte, ket nakita tayo, dagiti agkakaima sa makan, kas iti tinuno, babayan ka dagiti aglaklako, iti Curi Lights, iti may sa apanganan, ket nakita tayo, dagiti grilled oyster ken scallops, akas iti kanin, dagiti adda iti umabagata na paset ti Pilipinas. Kunan ni Sarah Jane Marino, ket saan da pa'y ulay anabayag, ket andan dagiti nakaparaman, iti luto da. And maayos naman yung naging outcome. Kaya naisip namin na since malapit naman yung Curimaw sa dagat, ituloy-tuloy na namin dito sa may seawall. Hanggang sa, ayun, almost 1 year na po kami ditong nag-ooperate sa Barangay Liwes, Curimaw. Kabayatan na, ket iti panagturong tayo iti nadakabat a lugar, ket nakita tayo dagiti agasawa Abela ken RJ Manipud Cavite tapno iti kasta ket ramananda ti tinunong oyster ken scallops gapot ta agkrekrave da. At ako kasi yung page nila na meron sila dito sa Curimaw, so sabi ko sa kanya try namin since taga-Imus kami and super nag-crave ako ng fresh talaba. Ayun, pumunta kami dito. Mainaig iti daytoy ket kuna iti maysa nga agtagilako ti tinuno ket pudno nga ado ti tao ti Curi Lights iso anagot-igot da nga agnegosyo ditoy. Since 2024, sir, kapot adto ti makikita mi nga umayag paspasyar, adto ti makikita mi nga taga Sabali nga lugar nga kuwato nga agpasya-pasyar nga dito'y Curimaw. Dito iti baybay. Iso nga napanunutan mi mo ti agpatakder ti resto nga kita ihaw-ihaw, isaw, barbecue, kat kasi ti apo, mayat-mat. Pudno ano makan ti pagsasalitaan ket ano dagiti araken na at turista inayon mo pa iti napinta sa buya ket makunam asol ti buksit ken ti mata. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.